Pouri, Yanni ek Satini, Tidal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute. Ki pozision tou dimoun? Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute. Ki pozision, mo frer Aste? Mo korek, twa? Mwa, mo bien. Eski zot bien, zot? Zot bien, Kevin? Ki fer to krwar? Nouvo parkour koumanse, nou dan Vacoas. Zisteman. E kouma zot kone, Vacoas li bien gran. Nou pou fer nou maximum pou amenn zot inpe partou, me malerezman, Kevin, pa pou fer tou. Tou. Kouma zot mem zot dir, vinn Vacoas, vinn Vacoas. Be vwala, zordi nou dan Vacoas. Nou koumans nou lavantir Aste, nou dir zot. Be zwenn nou pou enn nouvo epizod de Fer Goute. La, nou pe koumans nou lazourne Aste avek enn bon ti pouri kot Baz Kasim. E wi, Kevin, kouma boukou inn dir nou, nou dan Vacoas zordi. Zisteman. Pa kapav pa pas par isi. Pa vinn gout sa. E la, kouma dir, pe montre ou ki vremem zafer la, li bon, hein. To fini, to fini, to pa tarde, twa. Donk, nou pe degiste enn bon ti pouri, Kevin. Enn ti pouri ki popiler, pa zis dan Vacoas, me dan antie Lil Moris. Li repite pou sa. Ah wi. Kouma nou pe dir zot, li spesial ki fer Aste, parski li mari fondan, so bann kari bien aranze. E touzour, kouma mo kontan, kouma to kontan, kouma tou dimoun kontan, li so. Li so. E toultan li res so. Me wi. Donk nou gagn sa, apre nou kontign parkour la. Vwala, nou dir zot, si zot anvi manz enn bon ti pouri dan Vacoas, koumans li kot Kasim, enn ti baz ki vann ti pouri isi. Bannla mari top, mari bon. E seki interesan pou zot, pa ser pa nanye, 13 roupi per, Kevin. Enn per ti pouri, ve dir twa la. E per la, li pa mins pa nanye. Vant kale, ale. Abe, nou kontign manz sa, apre nou al lor nou parkour lor Vacoas, Kevin. Fer Goute, Fer Goute. E la, nou pe kontign nou parkour dan Vacoas. Kot nou pou ale la, Aste? Be zisteman, nou chek lalis la, Kevin, bann komanter. Enn ta pe dir nou al fer enn letour Amigos. Be nou al dekouver ki bannla pou donn nou pou goute laba, Aste. Swiv nou, nou chek li. Nou ale. Ki pozision, mo frer? Korek? Korek. Ashley? Mwa, la, sa va. Kevin, korek? Korek. Sa va? Sa va, mo frer. E vwala, nou retrouv nou kot Amigos. Bien prezante isi. Bien prezante lor latab. Nou koz enn tigit avek misie Nasseroudine. Nou koz enn ti listorik, enn ti listorik Amigos. Rakont nou enpe, mo frer. Bon, Amigos finn koumanse depi Curepipe, sa. Fonde par mo boper, Zahid Mahmoud Ali, an 1975. Apre, laba inn bouze, inn vinn isi, a Vacoas. Isi, sa fer anviron 18 an. Epi sa, lerla inn al ouver enn a Phoenix, ki'nn gagn preske dan le 11 an apepre la. Pi sa, ena enn lot a Curepipe ki trouv Tommy Darifat. Sa se pou enn lot ser, se enn family business. Si nou vinn la, se parski nou gagn rekomandasion boukou bann dimoun pou vinn kot Amigos. Me la, kan nou pe koz lafondasion, et cetera, me koz nou enn tipe lor zot spesialite osi. Bon, nou spesialite, nou fer maximum isi. Right, nou ena lakwizinn sinwaz, lakwizinn indienn, nou fer grill, nou fer kebab. Me sinon, Amigos, ki ler li ouver? Bon, isi, so orer, nou koumanse apartir 10h30 lematin. Nou ferme 10h30 leswar. Ok. Toulezour, sof lemardi. Sof le mardi. Mardi, enn ti repo. E konze piblik, wikenn, se lapremidi. Apartir 4h30 ziska 10h30. La nou dir twa, nou koze, bale pe koumans sek. Fer dir twa, ti fer dimoun so vant kale, non, mo frer. E nou fer bann la kal devan. Ale, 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 atann twa. Ok, mersi, mo frer. Voilà, mo prezant mo pla. Enn tipe dan mo bann pla. Bon apeti. Bon, la to gagn rounder poule avek chips. To gagn agnew, poule e broset avek chips. Dakor, mo ti lasos bien. Sa se mayonez fe mezon. Sa se to gagn zis kot Amigos. Ok. Ou gagn plas twa, ou gagn. Dakor. Seki serye, mo kone Kevin, to pa tro, depi ti mo konn twa, to pa tro kontan manz sa bann zafer la. Wi, donk, mwa, pa kas latet, frer. Mwa, mo la pou twa, mwa, mo pe twa, mwa, mo la. Mwa, seki mo bizin dir zot, kan nou pe pas isi, Amigos, sa parfin la, les nou aste. Wi, wi, sa parfin gril tradisionel la. Tradisionel. Exakteman. Seki nou ti, misie Nas ti dir nou, la, se enn mayonez fe mezon. Spesial. Spesial, Kevin. Mo anvi gout mayonez la. Parey, mwa, mo share gou la osi, spesial. Interesan, non? Nou pa goute. Tre ti gou lamande la. Wi, mo goute la. Enn bann ti sekre, enn bann ti sekre dan zafer la. Sa pou dir nou, se bon. Me, ey, rantre, hein. Nou koumanse bien. So lasos mayonez, inpresionan, vouzot. Ey, e si to melanz ti piman la, combo spesial. Ah, pare. Mo fer nou, chips ki pe dir. Bann aroz sa mayonez la, la. Super. Mwa, se tou sa pou mwa fer. Parski mo pa tro, kouma bann zafer goute pou zot la, mwa, mo tipe plis primitif. Bien griye. Me griye deor, me laser la fondan. Donk la, nou pe koz enn agnew griye ki bien zite. Zite, to zite gran mo la. Non, me wi, bien griye, kouma se dwa, pa tro boukou, pa tro tigit. Zis. Ena enn broset dan la, se enn pla spesial mix. Ena enn broset anana, poule, bien sir, pwavron, e enn bann ti rebo bien griye otour li. Broset la, wi, so pri li ant 115 a 120 roupi. Donn dipin bien serye sa. Se enn pla rounder, chips dan kwin, salad, Kevin. To konn sa? 100 roupi to manz plin. Wi? 100 roupi, mo frer. Pla la pa tro lour pou twa? Non, mwa, mo fou enn zom fou, mari, pa kas twa. Ah, atansion. Eh, sa la, ki zafer? Koup lamwatie pou donn sa la. Non, mo pa manze, se mo manz lamwatie, mwa. Koup lamwatie. Mama. Bien asezone. Fromaz ladan, fromaz, mayonez fe mezon, ti leti, tou, rien a dir. Mwa, seki mo pou dir twa. Ki zafer? Enn zoli peizaz deor. Non, li bon, parski kan to manze, si to rod la. Pa tou kou mem. E to bizin aret fer sa, frer. Mwa, mo ena enn pla mix, zot chou. Kouma nou ti la, broset, li konpri de zanana osi, kouzin. E bann ti zwayon bien, e aret sa, man. E Kevin, non, enn ti la. La nou vinn lager devan dimoun la. La nou bizin trouve bann lager la. Apre, bann la koz di koze, eh, bann la lager pou manze. Nou retrouv zot enn ti moman, nou esey fini sa. Zisteman. Zot, telman nou manze la. Mwa, Kevin, so set desire, vre? Eh, fatige. Fatige, somey. Telman bien manze, zot. Extra bon. Enn gril, mama. A la Amigos. Si ti ena pou manze, misie. La, pa pou ena plas lor latab la. To le ki fer, Kevin? Diri kari. E enn roti bef spesial, enn kree par Misie Zaid, boper de Misie Nas. Depi 1975. Enn manze depi sa partou. E enn variete kari, diri, roti, zo. Tann dir minn frir tou zafer. Tou, pe dir tou. Donk vwala, si zot anvi retrouv tou sa bann saver la, kot Amigos Fast Food, spesialis an gril. Amigos, li trouv avan minisipalite Vacoas. Zisteman, pa bliye osi ki ena enn ti plas trankil lao, zot kapav monte, asize ant fami, manze, manze kouma zot anvi, manze bien, dan enn bidze ki abordab. E la nou dir Sneha, pa bliye pran ou ti frer Ange pou vinn fer enn letour kot Amigos. An pasan, nou fer zot enn ti koukou. E mem Yamuna Sitaram de Providence ou Akshay Bechoo, fer enn letour vinn dir Amigos, bann kamarad. Super. E bann la pou akey zot lebra ouver. Avek enn variete melanz. Donk, zame sa, amigos, pa bliye vinn chek li dan Vacoas. Dan Vacoas. Ki fer sa, patron? Non, non. Bien goute, patron. Li sante. Li sante tou. Makatia koko. Makatia. Manze koko. Serviet makatia. Sa, li tousel kafe, sa. Ale, misie, aret. Fer a goute, fer a goute. Bonjour, madame. Bonjour. Bonjour, ça va ? Ashley. Kevin. Enchantée, moi c'est Nita. Ok, ou res avek madame Nita ? Wi, mo res dan leparaz. Dan leparaz. Donk vwala, nou se lekip de Fer Goute, nou pe, bon, fer nou balad dan Vacoas. Dakor. Nou pe rod enn plas ki apel... Li pe fer kouma bwat gato. Ah, labwat a gato, me mo pe al laba mem la. Mama, zisteman. Be, apel nou, madame. Bonjour, Natalia. Bonjour, Ashley. Natalia. Ça va ? Bonjour, madame, ça va ? Gras a madame Nita, nou ti pe rod sa plas la, madame Natalia, nou res trouv li. Bienvenue. Déjà, merci pour le sourire, l'accueil. Voilà. Hein ? Nou pe fer nou parkour dan Vacoas parski nou bizin al dekouver bann plas pou goute. Voilà. E boukou dimoun inn rekomann nou labwat a gato. Labwat a gato. Mo trouve ena enn bwat ki ena boukou gato. Alor, depi kan labwat a gato existe? Rakont mwa inpe. Listorik. Nou, nou la depi 2007, donk pou fer 11 an lemwa prosin. E anfet, mo misie li sort La Réunion, donk li inn aprann fer gato an Frans. Donk, nou desid nou pou instal nou, ben, pou lans nou isi. Donk, koukou a bann kamarad Reyone, 974. Ote, kouma i ete? Ah, normalman, ki bann spesialite ki nou ena isi? Alor, spesialite, donk, prinsipalman, se patisri fransez. Donk, ou gagn opera, tiramisu, fondant au chocolat, Saint-Honoré, Paris-Brest. Donk, ena pa mal variete. Milfey tou, nou trouve. Milfey, wi, boukou papie. Sa la pou va. E sinon, madam Nita, ou ki ou kontan manze isi? Alor, mwa, sak fwa mo vinn la, se cupcakes e opera, e osi le cakes e le cookies. Eski ou ena bann bwason so isi? Bien sûr. E seki mo dir ou, la, me fer nou tou goute. Letan pe koumans kouver dan Vacoas, e la devan nou, nou ena nou dite, nou ena nou kafe. Cappuccino tou, wè, nou. Wè, donk seki nou fer, nou koumans servi nou. To leve la, to leve, to bwar la. Anfin, non, Kevin. Vit to dite. Dakor. E kan to pe fer sa, antretan, mo nek pran sa ti gato la, mwa, enn mwele sokola pou zot. Isi, nou ena enn tartlet Peterborough. Pardon? Tartlet Peterborough. Non, Peterborough, pa la, sa, frer. Non, sa, voilà. Li dezorient pa koumsa. Ah, li la. Oh, ok, interesan, hein. E dapre twa, ki ena koumsa ladan, hein? Enn cheesecake mirti, anrobe dan enn pat damann, lao nou ena enn Enn rose sokola. Enn rose sokola. Mini tartlet, super bon, bien fondan, e kot twa, Ashley? Me, kouma so nom dir, Kevin? Sokola mwele. Bien, sokola ki mwele, mo osi bien fondan. E seki bon, li pa tro piti, pa tro gro. Li zis pou manz enn dimoun, sa enn tipe trankil. Trankil. Super. Leze. Super, leze, bien leze. Mo pe al manz Peterborough. Mo, zafer, li pa sirprann mwa ki to al manz Peterborough. Si li pas bien, nou tou zot. To al manz Peterborough, mo kontan, mwa. Apre sa, lepous gagn la. Super. Donk vwala, si zot anvi retrouv sa bann saver ki ena isi la, tre otantik, orizinal, inik. E sirtou avek enn variete extraordiner de gato. Vinn fer enn letour, vinn zwenn madam Natalia kot 18 route du Club Vacoas. Enn ti cappuccino pou 115, dite kot Kevin. 90. Ayo la, ti gato 45, 50. Kouma zot trouve, li pa tro ser, pa nanye. Latmosfer trankil, ti baz trankil. Ki to bizin ankor, Kevin? Be, enn bon ti dite, enn bon gato. Be, si nou dir zot, vinn gout li. Parce qu'ici, on trouve des gâteaux qu'on trouve pas ailleurs. Et ce qui est bien, c'est des gâteaux sans gluten. Fer a goute, fer a goute. Apre enn zourne bien sarze dan Vacoas aster, inn ariv enn ler pou nou terminn sa lasware la. E nou terminn li kouma bizin, Kevin. Zisteman. E la kot nou ete? Be nou kontign swiv nou bann kamarad ki pe explik nou kot bizin ale, Kevin. Mersi a zot. Donk la, nou retrouv nou kot Ayoun Restaurant. Nou pou al dekouver ki saver bann la pou donn nou aster. E osi, kifer zot pe dir nou nou bizin vinn goute isi. Donk, nou al chek sa ansam, nou fer zot dekouver sa. Anou ale. Donk, nou'nn resi ariv kot nou sipoze arive. Bonswar. Bonswar. Ashley. Enchantée, Ami. Kevin. Enchantée, Ami. Ça va, ou bien ? Ça va très bien, et vous ? Ici, ça existe depuis 2005. Nous sommes ici depuis 2005. Et c'est mon papa et ses frères qui ont développé Ayoun. On a commencé petit, c'est-à-dire mine bouillie boulettes. Et là, on en a trois Ayoun, enn Flic en Flac, de Vacoas. Me ou pe dir 35 an, sa fer lontan kanmem, bien. Ça fait longtemps, ça fait longtemps. Me dapre ou, ki zafer ki tini Ayoun 35 an, hein ? C'est so mine, c'est nous-mêmes qui fait nos mines, c'est nous-mêmes qui fait nos boulettes. Et c'est un restaurant qui a accès à tout le monde. Donc, familial, mine bouillie boulettes, à l'heure du déjeuner. Ça a commencé comme ça. On a d'autres spécialités, mais surtout les personnes viennent pour nou diri frir, nou mine frir. C'est ça. Pou tou sa bann dimoun ki dir nou vinn isi la, eski ou ena enn mesaz a zot ? Ah ben, mo remersi zot de zot fidelite e c'est sûr que Ayoun, kisannla ki pa'nn konn Ayoun, que ce soit, bon, on dirait, il y a des personnes, on dirait, ki ti al lekol, inn marye, inn gagn zanfan, et c'est de génération en génération, zot konn Ayoun. Et on dirait, mes parents ont vu grandir plusieurs générations. Et c'est resté parce que, à Vacoas, on dirait, kan ou dir dimoun Ayoun, c'est une référence dans Vacoas. Donk, 35 an, Kevin, se pa enn ti lepok sa, hein ? Zisteman. Se sa osi, bote fer goute, montre listorik deryer manze. Nou pa nek, kouma dir, nou bizin montre kouma linportans listwar lor enn manze, lor enn plas ena. Pou sa, mersi boukou, Ami. Ben, merci à vous. Nou pou dir ou la, Ami, be, fer nou goute. Bien sûr, avec plaisir. Mersi. Voilà le moment tant attendu. Ah, la, pa tarde, pa tarde. Deza, rapidite. E Madam Ami, prezant nou ki nou ena. Alors, je vous ai emmené un calamar croustillant, un mine frit, poulet œuf crevette, un poisson gingembre, un hot pot aubergine, poisson salé et poulet, et un petit riz blanc si jamais ça vous tente. Donc, je vous souhaite un bon appétit, une bonne dégustation. Oui, sa va reste, sa wi. Enjoy. Merci beaucoup. Il n'y a pas de quoi, plaisir. Allez-y. Enn gro miswi. Non, non, pa bizin, Kevin, get sa pou nou fer la. Get sa, nou koumans. Non, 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 nou pa pou koumans. To konpran la, nou nek zongle, nou nek side agos, zongle, e side, nou ale, konpran. Sa nou fer li clockwise. Wi, sa mo pa deranz mwa sa. Ale konpran la. Mwa, kan mo pik li, li pike pou zot. Fon dan li, pa teti nanye. Kan mo pik li. Wi, li bon. Pa tou sa, sa. Atann, mo ta konnen. Kouma to pran sa osi? Mo repran pou enn moman sa. Trouve? Pou li rant dan labous. Wi. Nou pe koz sa, Kevin, mo bliye mansione, me gou la, bon. Li pa tro dir, sa mo apresie. Tann. Kroustiyan, pa tro kroustiye. To konpran la? Kroustiye kouma bizin. Enn kalamar kroustiyan. E seki interesan avek sa kalamar la, li bon. Deza, mari bon. Deza, pou koumanse, li mari bon. Wi. Spesialite, seki mwa, mo pe remarke, se lasezonnman, marinad. Wi, wi, koze ta, mo pa tro pran la kont la. Ke, to manz poule zinzam, twa? Hein? Definitivman. Wi, parski enn bon manze, li. Me pwason zinzam. Nou gout li enn kou. Atann, mo pe fer li vini la, Kevin, ki to bizin kas sispans la, to bizin pran li kouma. Fasil. Mwa, ti pe zozi la. Atann, nou gete. Wi. Enn zanr karot, non, Kevin? E zinzam. E zinzam. Mersi. Ah, c'est gentil, Ashley. Non, touzour, touzour, to pa konn twa. Mersi, mon frer. Li inportan partaze, pa bliye, bann zanfan. Partaz inportan dan lavi. To pa dir mwa bon apeti zame, twa. Mersi. Kout mwa, kout mwa. Wa, diferan, non? Non. Ase. Gou zinzam la, extra prononse, me li pa kouver sa aryer gou pwason la, se Kevin. Mwa, seki mo kapav dir lor sa pwason zinzam la, anrobe, bien crispy deor, me andan, li bien fondan. Extra. Li rime, li rime. Li rime, ouais, to inpe poet tou, twa. Andan, li bien fondan. Li filozof tou sa gou la. Me si vini, vini, me manze vini, ena. Eh, mo pwason naze, man. Oh. Me Enn hot pot, Kevin. Bizin manz li hot. Enn hot pot, bizin manz li hot. Hot pot. Hot pot. Get la, hot pot la, kan li deza hot, to bizin manz li hot mem. Akoz sa, mo panse nou al lor hot la mem. Dakor. Ki to pe dir, twa? Pa touse kouma li hot, sa. Touse, ma get, li ankor pe zigile, Kevin. Tchou. Eh, si to met sa dan lasiet avan la, Kevin, mo ta fran. Wi. Mo pou dir ami, mwa. To pou dir li. Mo pou dir ami mem, mo konn to manier meskin la, mwa, hein. Mo pou dir, eh. Voilà. Pourquoi tu fais voilà. Bon, waw, deza vous autres, si enn vaper koumsa pe leve, li pe lev tousel, li pe lev avek enn parfin. Bon apeti, mon frère. Je goûte ça. Bon, vous autres, li so. Kifer li so? Parski so nom mem dir li so. Mo panse bizin manz li so. Enn hot pot, akonpagne par pwason sale. Hot pot. Hot pot. Sa mo dir hot pot. Akonpagne par pwason sale, poul. Osi, bann sanpignon, Kevin, poule. Karot, biensir. E bann ti legim eminse. Donk, se bann gou ki fer pale kontan. Ki dir li? Mwa, mo pou dir, tre rarman, anfin, pa tre rarman, me li pa vinn souvan sa. Kan zot manz enn manze e zot rapel lanfans, zot rapel lakaz mama, rapel granmer, parski sa pwason sale la, li organize de fason orizinal, fe mezon, to konpran, bien kreol inpe la. Bien kreol, e kouma so nom dir li, mariso. Li sa, ot. Wi, li aksantie sa gou la, ofet. To ti kone ta poul kapav melanz ar pwason sale osi, hein? Non. Madam, li mari bien tou. Extra bien. Hein? Enn bon koup. Extra bon. Super, se super. Me selman mo konn to lafors, mo konn mo lafors. Ena bann lenerzi. Wi, ena plas ankor la. To tousala? Wi. Tousala? Apel li, apel li. La monte, la monte, la monte. La monte ase. Li vini la, Kevin. Aret li la, aret li la, aret li la, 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 la. Oh, kale, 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 kale. Tchom, tchom. Donk, twa, sa ve dir, to pa tro manz boukou, twa. To pa tro manz boukou, ale la, mo frer. Goute, fer mwa vini. Wi, la. Nou gout ansam, nou gete apre ki arive. Eh, to pa konn la rigar kouma, mwa dir, mwa, to manze korek. Sa ma rigar kouma dir, pa kone mwa. Ay la, ay la, ay la. Sa meni la, Kevin, kot Ayoun, li enn zafer spesial. E spesial kifer, parski kan to pran enn baget, to manz li fason sinwa, tradisionelman. Voilà, voilà. Sa super, sa. Zisteman, ou kan to pran enn fourset, to manz li kouma enn Morisien, li super li. Me se sa, Lil Moris. Voilà. Enn melanz kiltirel, enn melanz manze. E nou montre li atraver manze. Atraver manze, mo frer. Donk, se enn minn frit spesial pou zot. Poule, krevet, dizef, ek tou seki ena dan enn minn frit tradisionel. Mwa, Amine dir, se enn minn ki fabrike isi, espesialman pou restoran. E spesialite kot Ayoun, se toultan so minn aste. Exactement. E li reflekte dan dan plato kamwad. Kontign nou mision, nou konplet sa parski nou pou fer li, nou enn challenge sa. Apre nou zwenn zot enn ti moman la, to dir ki. Donk voilà, enn ti moman nou zwenn zot. Bien manze vous autres, comme d'habitude. Ena plas ankor la? Wi, me selman nou koze enn tigit aster, les sa la, me nou konpran. Donk voilà, nou remersie tou dimoun dan Vacoas, Ashley. Zisteman, ti enn lazourne extraordiner, enn zoli parkour dan Vacoas. Nou koumans boner kot Kassim, Kevin. Kot Kassim, fini, nou vinn kot Amigos. Nou manz enn ti makatia. Donk, nou al kot La Boîte à Gâteaux. E nou terminn an bote isi, kot Ayoun Restaurant. Vacoas, ena boukou, boukou, boukou plas pou manze. Malerezman, nou pa pou kapav fer tou dan enn epizod. Wi, me seki nou konsey zot, seki nou dimann zot, vinn fer enn letour zot, fer bann ti video kot zot al manze e avoy nou. Osi, Kevin, fode pa nou bliye, ena enn ta dedikas ki nou bizin fer la. Zisteman, pou tou bann dimoun ki inn avoy nou zot dedikas, nou pou esey fer nou maximum pou pas bann mesaz la. Ayla, e nou koumanse direkteman, ena enn dedikas spesial pou Divesha Moutou ki lor Vancouver, Canada, ki pe fet so premie aniverser, zisteman, de lapar de Vani. Ki nou dir? Joyeux anniversaire, Divesha. Kot mwa, mo ena lafami Naren de Verdun ki demande par Jayesh, e osi nou ena Rima e Roshan de Latour Koenig HLM. Dakor, nou pa bliye osi lafami Matou ki lor La Flora e ki osi a Melbourne, Australie. Koukou a zot. E osi Rajiv Gangoo Serdar de Alliance à Ebène, enn koukou a ou, boss. Nou pa bliye Nelly de Goodlands ki fer enn ti koukou a so bann paran, Jason e Avi. San oubliye, nou remersie tou nou bann sponsor, Misie Ravin de Max Ashley. Cathy Makeup, mersi pou fidelite. Nou ena Misie Vimal Jagessar de Floréal. Donk, nou remersie osi nou bann direkter artistik, Misie Douglas Mangar, Sandy Van Morde, Ashley Tibeto. E osi, tre, tre inportan, zame nou bliye li, zame nou pou bizin bliye li, lekip prodiksion ki deryer kamera, enn gran respe, enn gran mersi a lekip Archimage Production. Donk vwala, nou dir zot, si zot anvi vinn enn partner ou sponsor emision Fer Goute, avoy nou enn mesaz la. Oubien Kevin, telefonn nou la. Nou rant an kontak, nou gete kouma nou kapav fer lavansman Fer Goute. E sur ce, nou dir zot, bon apeti si zot pe pas atab. Me avan zot manze, pa bliye, like nou paz Facebook, swiv nou lor Instagram, subscribe lor YouTube, zot pou gagn tou video. E nou dir zot, retrouv nou pou enn prosin epizod de Fer Goute. Goute, goute, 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 goute. Fer goute, fer goute. Fer goute de mo kamwad. Fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad.